Grazie. L'obiettivo è arrivare a Mentre lei fa la vita protagonista, che stanno trovando, ma dovevamo tenere conto. Ma questo devo andare avanti, mentre si compare tutto il lavoro tecnico che si può fare, cambieremo, con tempo, adesso siamo in stato molto più E arrivare a settembre, cresciuti, cresciuti. Grazie. Bravo. Sì, Vai. Bravo! Grazie. Bravo. Vediamo. Bravo! Bravo! Bravo. Bravo! Vai, vai, vai. però, perché poi...